Nasia takin beng ziahziah lai nei guai. A nung lamate zong a ngaih mahmah in ah, ei, awng kawmin a beng ziahziah lai ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Amen. I usanna tawh, i awte tawh Topa min i phat ziahziah pen hampha hi hang. Buhkhuh vei in ah, i awte a suah loh tak ciangin i ot nop mahmah hang gingkhia thei mahmah lo a, tuni a suak taktak lungdam takah i ot theih ziahziah pen Topa hehpihna hi. Tua ahih manin a dam nai lote zong Topa in hong damsak ta hen. Kha thak sungah Topa in ah a lamdang a vangliatna nang tungah a nasepna hong tungsak henla, na nasepna, na silbawlna, na innkuan, na mabante ah, na mimal nuntakna ah ama khutma tawh hong makaih in, ama khutma lamdang takin Topa in musak ngiat ta hen. Khut bengin Topa pahtawi nawn khawm ziahziah lai ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ho, ho, ho. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Kua hangin? Hei, hi maw kai ve. Mung lekin Topa min hong phat ziahziah mate, tuni-a i ot pen kua hangin hiam? Jesu hang hi. Khatvei tak ciang i khut lap ding khawng haksa hi. Ken hong haksa sa thei hi. A khut bet ding khawng khatvei ciang a haksa kisa hi. Ahi hangin singlamteh tungah ut ta le ut ta kei le na ngat ding a, ta hong kiphal takin, Pa aw, nangma deihna bang hi ta hen ci-in a khutte a sik tu kilh, a kikilh a hong kikhai ding diang pa ka ngaihsut takteh khut beng lo ah om thei lo hi zen veng aw. Halleluiah. Halleluiah. I cih kawmkawm ah a beng nai lo om lai zan uh ciah i beng lai vo. Amen. Oh, oh, oh. I mawk hi ve. Khatvei ciang a kibeng nuam lo, khatvei ciang a khut lam ni ei ci-in ip sung khawng pan a kilam to ke. Hei guai. Singlamteh tungah nang le kei a ding a, a khut ah zong sik tu kilh hong si ziau hi peuhmah lo in ah, a khut ah sik tu kilhte kikilh in hong kikhai in, a khut bek hi lo in ah, khatvei takteh i khe khawng zaw dakdak mate. Koi diang ding khawng i kicih tak ciang a, sese mahmah hih bang a kisawlsawl zong khawng kici thei. Diang khin leng bel kisawl lo kha ding hi ve. Tua tak ciang a, singlamteh tungah sik tu kilh tawh a kikilh pa khawng ngaihsun in ah, tua khawng i mitkhan mu tawntungin, i lungtang in ah mu tawntungin, tua bek mah etin nei lehang, lam lo thei lo, hei, dian lo thei lo, hei, kici hi ve aw. Amen. Amen. Ai a guai. Ca khatvei takteh, i gim i tawl teng tawh, sun hun teng man i ta teng tawh, nungak tangval teng sun a vak nop vat nop a teng tawh nung tun kik uh tak ciang, haigu bel um nawn sam kei hang mate. Kikhawm ciah kawm a. Topa'n thupha hong pia ta hen. Biakpiakna nuam i sa hia guai? Topa i biak mah nuam i sa hia? Nuam lua, a nopna sak le maitai ve. Na giat na lawmkhiat na ci sin aw, na ut teng na ci sin aw. A mai suan en la nang sim ah, na lunggulhsak teng na gen dih aw. Na sermon phei dih aw. Topa'n thupha hong pia hen. Zing ciang i picnic pai ding zong lawp hang. Tuzan zong zanak thu kingen, sun in ah zong nasia takin Topa min phatin, ama thute ngaina teci manpha tampi za hi hang. Tua ahih manin tuzan pen i hun pen sawt het lo zong hi thei in ah, sawtpi zong hi thei in ah. Hi thei in ah, ci pen amen pia nei maw? Tua hi in ah lungdam hi hang. Khai leh, tuni, thu tam khawng kikum, tampi kong teel kei in ah, bangzah khawng kikum khawm leng lunggulh kei hiam cih leh khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat khawng maw? Kua khawng 10 khawng ci tau leuleu cih dan. In ah, Luka a lian 24 na lem un la. Luka lian 24, i vekpi in khat vei sim khawm ziaizuai ding. Sau ding ahi maw, i sim ding, tang khat tawh man ding na sak leh, na Lai Siangtho bu na lem aw. Hih tengah zong a puakha lo zenzen i om leh, media te nong suaksak ei maw. Sim khawm zuaizuai ni ei, sim khawm ziahziah ni ei. I mukim tek hia le guai, Luka lian 24, a neu 13 panin maw. A neu 13 panin ah 35na ciang. Naute no kua tengin Lai Siangtho bu pua thupi lua, a pua lote kikawm vo le en khawm ding. Nihta khawng in ah na en khawm vo. No kua teng tawh no tengin koi en ding? A mai-ah maw? Sim ziahziah ni maw? Ok. Khai le a kituak in ah, khat, nih, thum. Emmaus khua-ah paina. Tua ni mahin Jesu thu a zui mi nih Jerusalem khua panin tai 7 bang a gamla Emmaus a kici khua-ah a pai uh hi. A pai kawmun hih thupiangte kikumkum uh hi. Tua bangin kiho-in thu kikumin a om laitakun Jesu mahmah in hong naihin amaute tawh hong tonkhawm hi. Amaute gel in a muh hangun Jesu ahih lam thei lo uh hi. Jesu in, "Na lam pai kawmun bang gengen na hi uh hiam?" ci-in a dong hi. Amaute gel zong dinkhawl pah uh a, a maisuah uh dahmai mahmah lai hi. Tua ciangin amaute gel sung panin Kleopas a kicipa in Jerusalem a hawhte lakah tusawng tenga tua lai-a thupiang a thei lo nang bek na hi ding hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Bang thu ahi hiam?" ci-in a dot ciangin, amaute in, "Nazareth khuami Jesu tunga thupiang ahi hi. Amah pen kamsang khat hi a, Pasian mite khempeuh in a thugen le a nasepna ah vang a nei mahmah khatin a ngaihsut uh ahi hi. Ahi zongin ka siampi liante uh le ka uliante un sihna thukhenna a thuak dingin Pilat tungah a ap uh a, tungah kithat hi. Amah pen Israel mite a honkhia ding pa hi, ci-in ka lamet uh ahi hi. Tua bang hi napi-in hih thu teng hong piang a, tu-in a thupian zawh a ni thumna hi ta hi. Ko pawlte sung panin numei pawlkhat in lamdang ka sak uh thu hong gen uh hi. Amaute tu zingsang tungin hanah va pai uh a, ahi zongin ama luang na om nawn lo hi. Tua ciangin amaute hong ciah kik uh a, vantung mite a muhna uh le tua vantung mite in Jesu a hin kik khitna thu a gennate uh hong gen sawn uh hi. Tua ciangin ka lawmte uh pawlkhat zong hanah va pai uh a, numeite gen bang tektekin va mu uh a, ahi zongin Jesu um lo uh hi, mu lo hi, ci-in a dawng uh hi. Jesu in amaute gel kiangah, "Bang zahtakin hai a, bang dingin kamsangte thugen um lo, um thei lo na hi uh hiam? Khrist in minthanna a ngah theih nadingin hih bang teng a thuak ding kisam hi lo ahi hiam?" a ci hi. Tua ciangin Jesu in Lai Siangtho sungah ama thu a gennate khempeuh, Moses laibu a kipanin kamsangte laibu khempeuh a khiatna a gen hi. Tua khua a tun uh ciangin Jesu a paisuak ding bangin hong om a, ahi zongin amaute gel in kho-in, "Tu-in nitak lam hi ta a, ni tum dektak ahih manin ko tawh hong tamkhawm in," a ci uh hi. Tua ahih manin Jesu zong amaute tawh a tam hi. Amaute tawh an ne dingin a tut ciangin Jesu in anlum la a, lungdamna a koh khit ciangin balnenin a pia hi. Tua laitakin a hak tawm bangin Jesu ahih lamtak muhin thei uh a, ahi zongin amau muhna panin Jesu a mang pah hi. Amaute gel in lampi ah i pai kawmin Lai Siangtho khiatna hong gen laitakin i lungsim hong lawpsak mahmah hi lo ahi hiam, a kici uh hi. Amau zong thakhatin ding pahin Jerusalem ah pai kik uh a, nungzui 11te le a dangte na kikhawmin, "Topa hing kik khin takpi hi. Simon kiangah na kilak khin zo hi," ci-in a kigen laitak uh a tuak uh hi. Tua ciangin tua mi nihte in zong a lampai laitak uh a thupiang teng An lum a bal nen ciangin Topa ahih lamtak a theihnate uh a gen uh hi. Amen. I simkhiat Topa kammal in ah tuzanin eite Topa in ah a thakin hopihna hong lawnna hong ngiat ta hen. Amen. Khai le guai, hih Topa kammal i sim tak ciangin ah thu tampi mu thei ding hi hang. Emmaus khua paina ci-in ah, tuni-in ah en zong i thulu dingin Emmaus lampi ci-in ah thulu guan nuam hi hang. Khatna ah, 13na i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, tua ni mah in ah Jesu thu a zui mi nih ci ahi ve. Maw, Jesu thu a zui mi nih Jerusalem khua panin tai 7 bang a gamlatna Emmaus a kici khua ah pai hi ci. Hih tengah a kikhawlte kuate a leh, lam a paikhawm kuate, lam a paikhawm kuate a leh, mi nih lam paikhawmte pen Jesu thu a zui mi ahi na. Tua ahih leh tuni-in ah dotna a masa in kipia nuam ahi ve. Nisima i kikholhpih pen in kua hiam? Maw, nang e, lamah na paikhoppih, na tonkhoppih, na kikholhpih pen kua ahi hiam? Pasian deihna bangin a nungta nuamte maw? Mate, Pasian thu a zuite maw? Ut bangin ah a nungtate tawh kikhawl na hiam? Tuni-in ah, khangnote in ah a diakin ah i lungngaih ding thupi sa ing. I nisim nuntakna ah i kikholhpih pen nakpi takin manpha, i kikholhpih pen nakpi takin ah tenhuai mahmah, ethuai mahmah na hi mawk ahi ve. Amen. Hih tengah a kikhawl mi nihte, lam a tonkhawm mi nihte, lam a paikhawm mi nihte pen kuate cia leh, Jesu thu a zui kuate? Mi nihte hi. Kua mite? Jesu thu a zui mi nihte lam paikhawm uh hi. Tai 7 a gamlatna, Jerusalem panin tai 7 a gamlatna koi mun ah pai uh a leh? Emmaus ah pai hi. Zan kihak kawm ahih ciang kidawm kei leng ngihmut san mang kha le uh cin lau pian ka hi ve. Tuate ciang suakta tak kidawm ziahziah ding. Amen. Tuate ciangah na kikholhpih khangnote, nute pate na hi zongin ah, ute naute, i kikholhpih pen kua hiam? A kihuauhuaute tawh kikhawl maw? Mi khoikhoihte tawh kikhawl maw? Amen. Bible study ta, nitak ta cia lawmte a nuai-ah meeting nei den, a nungah meeting nei den keu cia pai khe zel, pai a mai-ah a kici zel ka ve ua. Sia Sangpi man khong na zutzut pang mai na. A thungetsak uh hiam ci leng la hi sam lo mate. I la angsa ziahziah mung lek kiang bah kei a mai pai ding. Naupang teng tai len na tai ngam ding maw? A kici hi veu na, a na pau ngam mah diam, na tai ni ngei sia. Ci sansan seven maw? Tua ahih manin ah, hih tengah en lehang khatna ah, a kikhawl mi nihte pen Jesu thu a zui mi nihte uh hi. Maw? Siamah Hoih Nu in ah hong na gen in ah, a Bible study ah gamdang mi a na cihcihna sungah thu um lo mite ci-a zong na gen nuam hi maw? Thu zui lo, Jesu thu a um lo mite, Pasian deih bang a nungta lote cih zong hong gen nuam in ah, nakpi a amah tampi hong kigen, hong kiging in ah, a hun tom lo mahmah ahih tak ciang khin lo hi in, nasia mahmah hi. Aman a din ma sia ka kigin tam mahmah in ah ka zawh kei leng behlapsak vo ci. Ei pen a kuakua ding zong a hun awm thawhte hi mawk hi ve. Zawl thugen a hun awm thawh hi lo, Jesu ngitna thugen a hun awm thawhte hi mawk hi ve. Amen. Tua tengah zong kipuah tawhtawn i siapa bang tuni hong khawl ziau ve. Kei zong tua dan mah hong khawl ziau lel ding maw, hun ka sak cianga. Ken ngaihsun khol e. Tua ahih manin ah 13na i et tak ciangin ah, thu um khat le khat, thu um lo mite mudah ni, galbawl ni hi peuhmah lo hi. Maw, tuate it i vei zawh theih nadingin ah, nang bekin zong it zo khin lo ding na hih manin, thu um mi khat, Pasian a it ngaungau mi khat mah tawh na kikholh tak ciang veina khawng lut thei pan ding hi. Amen. Halleluiah. Tua ciang nisim i nuntakna i kikholhpih pen thupi hi. Kikhop man lopi in hong taipihpih ding kikholhpih nei nawn kei un. A nei hi tuan sam lo mate. Zani khangnote kianga sianthona tawh kisai nuntakna tuamtuam genpih kai ve. Note pen a hoih lo, a siangtho lo, a nim cihna hi loin, Timote kiangah Paul in a gen pen amaute thu kihaiselna, mate hinah mite tawh kitotna ah buai in a om loh nading uh nangmah inah Pasian mai-ah mantakin deihsakna tak tawh thu hilh khol in ci ahi ve. A sian mah uh a hilh khol ding na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Siat khit ciat hilh la hilh loin kisat vat ding hi ziau sam lo mate. Hilh khol in ciatak cianga hong kihilh denna. Thuhilhna a ngah kua teng ZCA pawlpite ci ve ua. Thuhilhna hi den kei maw. Hinah hampha i ve maw. Tuate maninah note hoih lo inah a na gamtatna uh a nunglama pawl phone nen en kei vo. A mit zang mahmah inah Topa thupha tawh pulpit tung le hang i mit Topan hoihsak mawk ahi ve. A cia. I mit hoihsak i ziau in maw. Kimu hi ei guai. Hong en ngiungeu a thungaite zong kimu. Topan teltakin te mate guai. Ei hi teng pana tawm cika sang cia kien inah ei bang sang pian hi cianga. Tua ahih leh guh le tang pai le dah a mu Pasian in bel nak teltakin teh. Lawm hong tel le lai in teh na kici vo. Halleluiah. Ei a dinga 24 hour nisima, one day ah 24 hour a nei den Pasian. Eite tawh hun a lun a nuam den Pasian pen en tawmvei biakpiakna sa hi sawt lo ta, dingto panin sawt lo ta. Tua zong a kihilh khol hi pah hi hang. Amen. Tua ahih maninah phone mekpihpih ding mi tawh kikhawl na hiam? Lai Siangtho simpih ding mi tawh kikhawl na hiam? Na kikholhpih mi nakpitan thupi ahi ve. Lalbawi Muan Lal a lal tegel. Tua ciang no kua teng nei ua le mi thum 15 man an nete. Muan Tuang. Thupi mahmah uh ve ko 15 man kham sia ci ke maw. Ka lai sai no bang ci nek nai ua ci. Nidang lama aksa zong la ngam lo ua a kang thepsep teng i guanguan hong kiphawk inah thupi ei thupi ei. Tua tawh na gilu vah maw ci vah lua hat lua hi lai e. Monday ni zan hong pai worship makai Lalbawi bang kikhawh zaza hi ven. Kul kheukheu lai. Hinah amau teng kikhawl in Pasian thu mah kikum. Ka et tak cianga hihte pen hih muna Emmaus khua a pana, Jerusalem pana Emmaus khua lam a zuan Jesu thu a zui, Jesu thu a um mi nihte bang ngaihsun phawk kha den mawk kai ve. A kikum pen thu dang om lo. I zak lohna bel nungak thu bel a kikumkum uh tam bel thei khangin maw. Thu gengen leng a tawpna nungakte thu mah tung zong ci thei zel sam uh inah. Hi in. Tuate ciah khangnote nah biakinn hong tunpih ding lawm na nei hiam? Maw. Amen. Tua bang ding lawm na neih le maw? Tawmvei sung lawm tukhawm dah mai dia na cih phot ding hi mai ahi ve. Aina, nang zong a uk khat pian na hih leh. A kitel hia guai, na naute, i naute zong tun thu ngai mahmah uh inah. Khavei cia amah zong kihau nop hau mahmah hi ve. No na gen nop uh bei nai lo maw ci zel ken. A siate mang sun zel maw le ci zel. Tua ahih maninah khatna, na kikholhpih kua hiam? Maw? Na kikholhpih kua hiam? Thu um mi, Pasian a zahtak mi, Pasian deihna bang hong zuihpih ding mi mah tawh na kikhawl in. Amen. Nisiminah i kikholhpih ding, kam kikuppih ding ahih maninah i kikholhpih pen nakpi takinah thupi hi cinah hong phawksak nuam ing. Nihna ah khatna zo hi ziau mawk hi ve. Manlang taktak ei mate. Tua ahih leh hih Jesu thu a zui mi nihte in bang thu kikum hiam? Hiam tam ding ahi maw tuni? Nang na dawng pahpah ding e. Bang thu kikum a leh? Jesu thu, Jesu si in a, a thawhkik khit tak cianga thupiang teng ahi na. Jesu thu a zuite lak panin numeite in a va pai-in Jesu han ah a va pai uh takteh, Jesu om nawn lo, thokik khin zo hi a cihna, vantung mite in a genna a za numeite thugen thute, amaute tungah piang Jesu thu a lamdangte kikum khawm uh hi mawk ahi ve. Tai sagih lampi ah kikum khawm. Ei biakinn pan tuak su. Pan nan zia buta gen ma agenda bangteng zo ta cih tampi kisai ding ahi ve. Amen. Aya guai. Hi lelei. Tua hi tak cianga, hih tenga Jesu thu a zui mi nihte in bang thu kikum hiam? Puan thu khawng kikum kei e. Vate nong tua cih vo cih khawng zong kikum kei e. Amaute tungah a zak uh thu, a kigen thu a lamdang. Jesu pen a nungta, Jesu pen sihna len zo lo, a thokik ahihna khawng amau tai sagih sunga kikuma paipai in nuamsa uh hi ve aw. Halleluiah. Tangval pipi thusia khawng kikumkum lo ding. Amen. Hih lamah pai ka ciah hihte ka cih nai lo e maw? Tua ahih manin ah bang thu i kikup thu, ei thum teng kimu khawm in ah, a min bang pen hoih luk e. Bang min vawh dia? Na vawh nop uh khat om na, kimuhna. Hoihsak luk e, a thulu bang, a gawngsin bang hoih luk e. I kimuh tak cianga siate khawng ahih kei leh i lawmte khawng a gengen khawng peuh kithei zanzan mawk ahi ve. Aina, i vengte khawng gengen pong mawk. Tuni-in Jesu a um mite in Jesu thu mah kikum ni. Halleluiah. Jesu itna thu mah kikum ding hi hang. Amen. Hih tengah Emmaus zuatna lampi tua paina munah thuzui mi nihte in, Jesu thu a zui mi nihte in bang dang thu a tuamtuam om ta phial leh kikum lo uh a, Jesu tunga, amaute tunga a kilang, a zak uh thu, a kipia thu, a lamdang Jesu thute na kikumkum mawk uh hi. Biakinn panin na ciah tak ciangin tuni-ah na thangahna, na innkuanpih, na lawmte kikuppihpih ta in. Amen. Amen. Hih lamah pawl dol siang en le. Amen. Amen. Khut beng lai dia. Halleluiah. Topan thupha hong pia hen. Kong it luat man hi zaw cih dan hi ei maw? Tua ahih manin ah hih tengah i et tak ciangin a kikup uh thu pen thu dang, thu nawngkai, ahih kei, a thu nawksak ci zen ding hiam, a tuamtuam thu gina lo khawng na kikum lo uh ahi ve. Jesu thu mah kikum hi. Amen. Tua ding pen kideihsak hi hang. Tua ahih manin ah thu um mi khat le nih i tutkhop, i lampai khop, i omkhop tak ciangin ah i kikup ding thu pen Jesu thu mah hisak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Sia David tuni hoih ta kei cih khawng zong a om a leh kei tung gen unla na kikumkum dah un. Hih ka sunga puan pen, ka sunga ci, a sunga ka silh puan pen birthday le song ka ngah hi in, ka silh le golsa lo mahmah in ah Moses dana ka khut zam phei te za ka hi. Manzah in gol lo lo maw le lawmte ka ci le kilawm mahmah ci ei hong ci lai uh in ah. Tua ciang lungdam tak ang silh in mailam ciang ka ngahte silh lai di. Kum lungdam bawl a kipan ngah bekbek hi mai ei ve Topa thupha tawh. Praise the Lord. Topa in kum tampi sung puan thak silh lo luate ci hong ci hinte, hong kipia pawlkhat in hong pia in, hong piakna zong gina hong gen man lo hong taisan lai e. A hiang ken ngah. Amen. Tua hi na, tua ta cianga lungdam hi, pai kik ni aw guai. Hi na, Jesu thu 14na i et tak ciang a pai kawm un ah a thupiang teng kikum uh hi ci hi. Tua tak ciangin 15na i et tak ciangin ah hih Jesu thu a kikumkumte pen amau gel bek lampi ah hong pai nawn loin kua'n tonpih hiam cih leh Jesu zong amaute lakah hong naih phei a ci. Amen. Jesu thu, ama thu a kikumkumte lakah Jesu in nuamsa hi ve aw. Topa ompihna, Topa awnem ahih kei leh, lawnna khawng na ngah kei leh na kam pana na pulak thu khawng khatvei ngaihsun kik aw. Na lungtanga na pai thu khawng Pasian na kamin a gen hang khatvei tak ciangin na lungsim na lungtangah Pasian thu om lo khawng hi kha mai ding hi. Kha Siangtho in hopih ta hen. Halleluiah. Na pumpi biakinn tung nang na inn ah an nuan buk tengah kivei ke cih khawng a om loh nadingin Topa in hilh ta hen. Jesu thu a kikumkumte lakah i Topa Jesu pen om nuam mawk ahi ve. Tuate ciangin ah leitung hong pai lai-in ah a min ding pen bang ci a leh Emmanuel kiphuak ding hi. Note tawh hong omkhawm, mate, hong omkhawm tawntung a cihna, hong omkhawm a cihna in ah Emmanuel kiphuak ding hi. Tua ahih manin ute naute, Jesu pen si-in thokik hi-in ah, tua khit tak ciangin ama thu a kikumkum thuzui, ama thu a zui mi nihte lakah Jesu in hong naih phei-in amaute tawh hong tonkhawm hi ci mawk ahi ve. Nisimin Topa tawh na tonkhop nop a leh Topa thu na pulaklak in, Topa thu na lungngaingai in, tua in Topa tonpihna na ngahna hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin Topa aw, hong tonpih in cin phunphun lecin a na huai mahmah sam lo ding maw? Ei zong i inn ah ciah vat kiphun leh nuamsa lo, taikhia kik lengkhia mang hi lai hi ve maw? Tuni-in ute naute, i gennopna in bang hiam cih leh i kam pan i lungtang i ngaihsut i hihna ah i gen thu, i kikup thu Jesu thu ahih nak leh Jesu pen eite tawh hong omkhawm ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong omkhawm a, hong omkhop lam tel ding hi hang maw? Hi in ah, tua ahih manin hih tengah i et tak ciangin 15na ah kua tawh tonkhawm uh hiam? Jesu thu a kikumkumte pen Jesu tawh tonkhawm uh hi. Amen. Jesu tawh tonkhawm uh hi. Tua tak ciangin khat nih thum zo ta hang ei. Jesu tawh a tonkhop uh tak ciangin amau nih bek ahih nawn lohna sung uah mi thum lam hong tonkhawm uh hi a, tua mun mah zong bang thu mah hong kikum uh hiam cih leh maw, 19 panin 27 sung enkhawm le hangin Topa Jesu in ah hih mi nihte in Jesu tunga thupiangte a tel lohna uh, Lai Siangtho thu a tel lohnate uh Jesu in amaute tungah na tel gen mawk ahi ve. Moses laibu sunga Topa Jesu thu a kigen kamsangte in ama thu a genkholhnate note in thei lo na hi uh hiam? Mihaite aw, bang na ci kha zezen ahi ve. Thu kikuppih lua kisa. I Topa Jesu pen khatvei tu laitak bang a om hi leh a kampaute khatvei ciang na khauh mahmah thei ve maw? Ei a pen khatvei takte khauh i kisak hang ama a zah i bang zah hiam khat zong hi nai lo mawk ahi ve. A tel thei lo khawng om leh mihaite aw hong ci seuseu lel hi. Ei pawl kici leng bangmah ci kei ni mate. Tua hi in ah hih tengah mihaite aw, Moses laibu sunga kamsangte genkholhna ah a kigen thute tel lo na uh hiam ci-in Lai Siangtho sunga Jesu thu a gen a tel lote uh kuan tel gen a leh, kuan telsak a leh Jesu in telsak hi. Halleluiah. Nisimin ah Topa tawh tonkhawmin Topa thu lungngai-in Topa thu mah a gengen mi na hih nak leh na tel zawh loh a kimcip thu lianpite bang ci ai ta? Kong hilh ding hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Halleluiah. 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 Tua ahih manin na tel zawh loh thu tampite, na tel zawh loh thuthuk tampite i nute en ni ei guai. Teci hong pang uh, Pasian kammal khawng gen uh takteh thuthuk tampipi hong gen uh. Amaute in Mangpau thei maw, Kawlpau thei maw, Sangkah maw, Sinkeu maw, hi lo napi in bang hangin Pasian thuthuk tampipi gen thei uh hiam? Mite bang hangin thapia thei uh hiam cih leh amau Topa tawh na tonkhawm uh ahi ve. Amen. Tua ahih manin Topa tawh a tonkhawm mite in Topa thu tel uh ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh a tel zawh loh thute, i tel zawh loh thute zong Jesu in a hong hilh ahih manin. Praise the Lord. Tua ahih manin ute naute aw, nisimin ah Topa tawh tonkhawm teh uh lehang haksatna om lo ding hi lo hi. Tuate sungah, tua na haksatnate sungah zong bang hangin hong tung hiam cih pen Topa in hong phawksakin hong telsak lela ding hi. Amen. I tel zawh loh tak ciangah Pasian tungah kicomplain nuam, i tel zawh loh tak ciangin Topa tung khawngah dotna kipia nuam, kiheh nuam, kiphun nuam ahi ve. Tel in ah, aw Topa in ah kei a dingin a sia gel ngei lo a cin, thupiang telak khawngah Topa zia na tel lecin na lungnuam hithiat lel ding ahi ve. Topa khan hopih ta hen. Nikhat vasa in ah suangpi i a pangah a nuai-ah a lim ah cin hi. Suangpi a gol mahmah i nuai lianah a bu hong tom hi ci. Nikhat huihpi guahpi nasia takin ah nungin zu in ah, singkungte khawng kitan ziahziah, nawk ziahziah hi ci. A hiang tua vasa pen lum hithiat ci mawk ahi ve. Tua pen limsuai kidemna ah a khatna, a kingahna limsuai khat ahi ve. A dang pawlkhat ten thei lo cia, hih a deihna bang hi ding hiam a cih tak ciangin limsuai siampa in bang ci gen hiam cih leh, ama tha tawh hi leh lungmuang takin ihmu thei lo mah ding a, maw, lum hithiat thei lo mah ding a, ahi zongin ah huihpi guahpi a nun hangin hih suangpi i nuai a lim a muanhuaina beel ahih manin huihpi guahpi ten amah lausak lo hi ci. Halleluiah. Bang hiam cih leh aman suangpi a muanhuaina tel ahi ve. Tua ahih manin nisimin Topa tawh tonkhawm lecin a muanhuaina na tel semsem ding a, huihpi guahpi hong om ta leh lau lo ding, om hithiat zo ding na hi ve. Bang hangin lau pahpah na hiam? Hong ompihpa na tel loh man hi kha ding hi. Kha Siangtho in hopih ta hen. Tua ahih manin ah hih tengah Jesu tawh a tonkhawm, Jesu in thu a kikuppih hih mi nihte in a tel zawh loh uh thu Jesu tung panin ah hong sin uh a, hilhcianna ngah a, maw, a lung uh nuam mahmah uh hi. Hi mawk ahi ve. Bang hang? A tel zawh loh thute Jesu in telsak hi ven. Jesu in gentel hi ven. Tua tak ciangah a lung uh nuam mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin hong kham ziahziah ni. Praise the Lord. Oh, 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 oh. Amen. Okay. 28 le 29na. A, aw, nai kua sat nai lo. Ka lai sai kei man dekdek mawk. Ci se ci up tuak kei siu cia, na up kei uh le na upna a sau ding na ci le na upna dan uh a gen di mawk hi ve. Na upna muan ngam zah na ngah ci te hi veng mate. Bangzah nai ta kong gen? Khat, nih, thum, li, a ngana ding hi ta hi na. Ka lai sai pa sum khai. Tua ahih leh nang na inn ah leng nading kuate deih na hiam? Ahih kei leh hong tam ding kua deih na hiam? Ei, Pasian thu a gengente hong dawng ziahziah ve ua. Tua dan a singpu e. Amah tu tung maisak dikdek a cia sing nang a sau ciang sau. A bei ciang a bei kici kei ka heu a zan nia. Nasia mahmah singpu pen. Singpi. Singpi hi a pu, pu bang bia ta ing e. Ci ciangin thukhual lua ka cihna. Amah bel a no mikmek hi maw. Ina thunuam mahmah. Thu khawng ngen leh damtaka hong gen. Deihtak ngaih kul lai ve. Muk bang gol lua kek lo. Ci seuseu bai ciangah. Nungakte bangin tenpih leu cin a heh mahmah le zong na heh ngal kei maw khawng ci mai dia ve. Ei bangin a hehsa lo di hi lai ei maw. Tua ahih manin ah 28 le 2 kuana en ni. Nang ei na inn ah hong tam ding kua deih na hiam? Aina. Hong pai vat dingin an belteng khawng hih sausau dingin ah, a kuang zong sawm nawn lo a ciah ziau khawng i deihna. Ei lamah tua dan tam thei ciam aw. Nungak khelin an luh ke cih khawng. Hih lamah bel om kei in ko hun lai ci se diam. Ua hun lai in ah. Tua ahih manin ah en khawm ni. Hih tengah 28 le 2 kua i et tak ciangin maw, hihte gelin a lung uh nuam mahmah Topa thu tel ahih manin amau in ah a tam ding pen Jesu mah amau in ah a tam ding ut uh hi. Ni zong tumkuan ta ahih manin kei nu ah ko kiangah hong tam in hi mawk ahi ve. Amen. Jesu pen amau a inn ah a tam ding, a inn ah a giak ding a sam uh ahi ve. Nang e bang sam? Nang e bang lunggulh? Na pasal khawng a nam phitphit hang ciah le zong, a Topa tawh ton khawm ei khawng ciah na mu thei lecin nak nop di ven mate guai. Halleluiah. Jesu a inn ah a tam ding a sam uh. Thu hoih thupha welcome uh ahi ve. Praise the Lord. Mi a gensiat pipi ding khawng sam lo uh ahi ve amau. Topa in hopih ta hen. Tua ni tak ciang tua cih nin, tua cih nin ci a zuau khempih ding khawng uh sam lo ahi ve. A tel lo thu, Pasian thu a gentel, a hilhcian Jesu amaute in a inn ah a tam ding un a sam hi. Amen. Tua manin zingsang na thawh phetin na inn ah hong pai ding. Zan na lup ding tak ciangin mate na inn ah hong tam ding. Na inn sungah thunei ding kua deih na hiam? Tua ahih manin ute naute, hih tengah i et theih dingin nang na inn ah a tam ding kua deih? Kua i deih a? Natna khawng gen le hang tam lua kisai, natna khang ke. Aina, nupite bang gen phot leu kidem zen uh ei. A khatnate suh kepih ding la hi peuhmah lo. Nang a tua teng bek kei a tua, tua, tua. A tawpna ka sam nangawn na. Nat loh nam lo hi mawk ahi ve. Na gai ke. I gen tak ciah bang ci, na semsem i lai ahi ve. Tuni a dam viuveu. I cisa la kah tuan lo zing cia zawm ke. I a si kituan pen man lo cihna ahi ve. Tua ahih manin ah hih na nuntakna, hih Pasian biakinn limlim ah maw, a tam ding, thu a nei ding pen Pasian deih thu hoih thupha mah, Jesu mah ahih ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hong tam leh na inn sung khawngah na hanhanna teng hong kiam deuh zaw ve. Jesu in mun a ngah kei le bel ka lai sai. Bawk sagihte kipan dih ve. Gaichohte mate. Tuni ka thugen dan tuam kei ve aw guai. Aw hi ci kei mai ve ngaw. Leng ziahziah pen. Mawh kei, ci, ci, ci mai ni. Tua ahih manin ah Jesu a inn ah tam a. Amen. Jesu a inn ah tam a. Zani a khangnote kigen ken thupi sa lua. Amau nuntakna kigen ziahziah hong pai vo, tangvalte im vet lo. Lim hoih lo i etnate zong ci ziahziah uh hi ve. Thupi sa lo maw, tu no tua khawng, zu le sa i nawn lo. Tua teng zo ta i cianga, lim hoih lo i etna khawng. Khaibu va thang pe lua kisa. Tuate zong pulpit tung pan gen zel un ci lai hi ve. Pawlkhatte na kihuaisa Lai Siangtho sungah om ve, gen ziahziah ding hi, hi ta hi ve. Ahi lua ahi ve maw. Khangnote khawng tua bang lunggulh cih pen i mailam ding. Wow. Wow na ci sena. Tangval teng, ken nidang a en ngei in ah, ken nidang tua pan suakta zo lo in ah, ci khawng gen ziahziah maw. Ka lai sai sawl leng ut peuhmah lo di mate. Gen leuleu. Pasalten phone pan a en tam, numeiten computer pan a en tam. Leitung bup ah a ki-et ciang ci lai zen uh ahi ve. En bel computer hau sam khangin pha dawm lai. Amau teng tha kipia lua maw. Hi in ah, nasepna khawng a kisam ziau. Khan sung khawngah kihawhsak ziau cih khawng zang lo ding ci ziahziah ka laisai. Topa deihte ahi ve. I khan sung khawngah Jesu sam ding. I lupna khawngah Kha Siangtho muak ding. Mi muak lo ding. Amen. Halleluiah. Hong zuat sawm le zong taisan ding hi mawk ahi ve. Siapa na gen zel dan a ken zanin a gen. Kiteng nuam mahmah a no gel bek na kiteng sim kei un. An vak nading om lo ahih leh zong kikhop tuak tak cianga mopawi bawl ding, ko ka puan ung kawm ding. Hih lai ahi ve pasalte bang kho puan. Numeite bang siamah cingnu in a nei diam a tualte. Pai lel ding, nai lang nai khatah ei man ding. A thupi teng a kiman hi. Maw, nupa hanciam ding khawng ci a, kiten lo thei lo ko hi sei nawn lo na ci uh leh zong a ci kai ve. Topa in hopih ta hen. Amen. Tuni a, a tawmcik khat, a na khat pian dia i gen in, zani bel nui khol lo kai ve vo maw. Kigen ziahziah an tha ngah thei mahmah hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin ah hong tam ding, inn ah hong giak ding khawng pen Kha Siangtho ahih ding thupi hi. Thu hoih thupha ahih ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man thugina lo peuhmah na welcome nawn ken. Natna zong na welcome ken. Na pipi mah in dam na ci veve lel in. Amen. Tua ding pen nakpi in ah, a diakin khangnote tha kipia nuam hi hang. Hi in ah i nasepna khawngah, i lawm ngaihte, i lawm ngaihpate, hotel khawngah a sam ziauziau lo ding Topa in ah thu hong hilh hen la. Jesu a muak, Kha Siangtho a muak, Kha Siangtho mun a ngahsakte hi ding hi hang. Praise the Lord. Tua ahih manin ah a inn uah a tam ding Jesu sam uh hi. 30, thum bangzah ciang om a hia? 32 ciang 30na tung ta. En le hangin bang kimu hiam? Jesu a inn uah tam ahih manin ankuang a um khoppih pen uh zong Jesu hi pah hi. Amen. Na inn ah hong tam pen in na ankuang dongah hong um khoppih ding hi. Jesu in mun a ngah kei leh i ante sameh hi-in, hotpot hi-in, steamboat hi-in, ngasa lu ahi phial zongin a duh vanglak duai ve maw? Lim lo hi le lai ve. Ak lu ahi zongin ko kikum zelin ak lu duh ngiat zong pawlkhat om. Zani zong upate tawh pawlkhat tawh ankuang um khawmin a sanpiuh. Ak tawh a duh ngiat zong pawlkhat om. Limsa pen hi ngiat lel. Limsa pen e cia mah dia lim pen hi ven. En lim ke cia mah limsa pen e cia lim pen hi ziau. Aina. Cih khawng. I gen nopna bang. Hih tengah en le hang. Nang i na welcome penpen in na ankuang zong, na thu na la zong hong um khoppih ding ahi ve. Amen. Thu hoih thupha na muak inla, Kha Siangtho zingsang tungin mun na pia inla. Oh, Holy Spirit. Morning, good morning, Holy Spirit. Khawng na ci lecin maw? Hong welcome duai ngei khawng na ci lecin maw? Ama tungah na kipia photphot le Kha Siangtho in nang sem leh sawhai in kici zongah nang nui dih hi lel na hi ve. Pau theih ma a pen hong kici bangbang e, te, te. Thu bang lua nui kei. I theih pian cia bang ci. A tum nuam kei hi tai ve maw? Tua ahih manin ah ute naute hih sungah na inn ah hong tam pen in na ankuang hong ompih ding hi. Thu hoih thupha in ah na inn na welcome a tua hong tam leh tua mah in na thu na la hong umpih ding hi. Tua ding pen deih belin nei ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in ankuang umpih in. Tua munah anlumte bal nen uh a, mate amaute tungah a piak ngei banga, nidanga a bawl bangin ah, si-in a thawhkik ma-in a piak mah bangin, amaute tawh hun zang khawmin anlumte a bal nen mah bangin, tua munah Topa Jesu in anlum na balin amaute pia hi. A man ding hi tai ngei guai. Thai ngah hia? Nidang man ding ci leng kihawng ziahziah, tun kihawng lo maw? Nai lang bang pai lai ni. Amen. Hi zaw hi maw? Thupi ei guai. Tua ahih manin ah, Jesu tawh ankuang um khawm uh ahih manin, 31 le 32. Oh. Bang mu uh hiam? Maw, 31, 32. Hihte in Jesu hong taamin, Jesu in ankuang a umpih tak ciangin bang hong mu hiam cih leh, a lamdang, a lamdang, a lamdang hong mu uh ahi ve. Pasian vangliatna mu uh hi. Oh, ankuangah Topa Jesu in anlumte hehpihna phat in ah, anlumte a bal nen khit, a hawm khit tak ciangah, ahih dan a tatzia hong thei mawk uh in, a mit uh a kihong banga hong om in, khuang theih, tua pen i Topa hi lo maw ci a tel lian uh leh Jesu tua mun panin mang hi, hi mawk ahi ve. Tua tak ciang amau bang mu hiam cih leh, dengin numeite in a gen uh bek hi loin, mate, a thu um mite lak panin hanhawh in a va pai numeite muh a kigen lamdangsa in ah a zak bek uh hi loin, a inn uah Jesu taamsak a, a inn uah Jesu in ankuang a umpih tak ciangin tua na lamdang pen amau mahmah in mu zen hi ve aw. Halleluiah! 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 Tua ahih manin tua na lamdang na muh nop a leh maw, a lamdang innkuan sung khawng kikhelna khawng i muh nop leh, Jesu tawh ankuang um khawm zah dingin, Jesu muak ding hang a, Jesu lunggulh ding hang a, Jesu inn a taamsak ding hi hang. Amen. Kongkhak kiu in hong onte kiangah keimah ka lut ka sungtum ding a, amaute tawh ankuang ka um khawm ding a cih pen midang hi loin Jesu hi. Amen. Tua ahih manin ute naute, Jesu pen maw eite tawh tukhawm nuam. Jesu pen maw eite tawh holim khawm nuam. Jesu pen maw eite tawh hun la khawm nuam. En appointment hau lua i ve. Amah tawh hi lo, a dang tawh. Topa tawh hun la man lo. Tuni in Topa tawh hun la a, Topa tawh holim khawm a, Topa tawh nuamsa a, Topa tawh tonkhawm a, Topa thu a kikumkum thu um mite Topa in a thakin hong hisak ta hen. Halleluiah. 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 Khut bengin hong ziazia ni ei. Oh, halleluiah, halleluiah. Jesu a sihna panin thokikin nungta takpi ahihna amaute in mi genna za a, tel zo lo a tunga a kikupkup bek uh hi nawn, tel mahmah in a mittang mahmah uh a mu ahi ve. Na bilin za inla, na bilin mu inla, na khutin lawng inla, na inn sungah tua a lamdang thupha hong piang ta hen. A tawpna ah, hong dawng zel ve ua le. A tawpna ah en ni, ute naute. Tua thu a lamdang a muh tak ciang amau lamdang a sak bek uh tawh khawl lo. Jerusalem panin taisak hi bang a gamlatna Emmaus a pai. Inn tung khin gim zong gim kha mai ding. Ahi zongin a lungdamna uh lianzaw ahih manin tua mun panin ah Jerusalem ah amaute khema tawh pai kik hi mawk ahi ve. Thu um mite kiangah va pai kik uh in ah, a pai kik uh leh bang ci? Topa hing kik khin takpi hi. Simon kiangah na kilak khin zo hi, ci-in a kigengen laitak uh a tuak uh hi. Tua lungdamna nak liat ding hi ve. Maw, lungdam lua. I Topa hing kik takpi hi lo maw? Aman a lumte bal nem hi lo maw? Kote tawh hong omkhawm hi lo maw? Lai Siangtho ka tel lo thu teng telsak hi lo maw? Ci gen nuam lua, lungdam lua a, hei, Jerusalem ah pai kik ke. Lawp mahmah a pai uh leh thu um mite kikaikhopna ah Simon tungah Jesu a kilahna thu mite kigen a, a kikup ziahziah laitak uh tawh kituak. Ka lai sai. Tua hun laitak a nop didan i soi nading om vet o. Takpi hi mawk ai. Genteh nading zong om lo. Nop lo ding hi ven. Hih sungah a dim lua pen gen nuam lua kisa a, a pai pen inn sungah teng na kigen ziahziah cih mawk pen nak nop lo ding hi zen ahi ve. A lungdamna uh lian semsem ding hi mawk ahi ve. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin Jesu hong itna, Jesu hong hotkhiatna, Jesu nuntakna thu a kigen ziahziahna munah lungdamna om hi. Lametna om hi. Suahtakna om hi. Amen. Amen. va pai uh in. A kigen ziahziah laitak uh na tuak uh in, tua ciangin tua mi nihte in zong a lampai laitak uh a thupiang teng le anlum a bal nen ciangin Topa ahih lamtak a theihnate uh a gen uh hi. Amen. Topa nasepna, Topa hinkikna, anlum bal nenna ahihnate mu in ah a zak bek uh lo in va pai un amaute in teci pang lai uh ahi ve. Aw, lampi ah ka pai lai un, inn ah hong tam lai in, ute naute, ei bek a lungdam ding hi loin, ei lungdam mah bangin mite in a lungdam theih nadingin teci a pangkhia kikte hi ding hi hang. Praise the Lord. Lampai kawm nang hi ngawnin mite in a sim theih uh laimalte hi ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin hih tengah Jesu a nei, Jesu tawh a kimu, Jesu tawh a tonkhawm, Jesu tawh a omkhawm, Jesu tawh ankuang omkhawmte maw, a gen ding uh om om mai ahi ve. Ei zong ompihna ngahte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuni-in tua bang lungdamna na ngah nai kei leh, nisim na nuntak zia, na kikholh a kipanin hong khel ta in. Thusia tawh kikhawlin nuamsa in zongsang i hih leh tua munte pan kikhel ta ni. I lungsim in gitlohna gelgel ahih leh ei mahmah Topa mai kilakin, Topa aw, hih pa gina lo hi, hong siansuah in cin Pasian kiang ki-ap ni. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei tak ciang ken ka awm beng damdam thei zel ka hi ve. Bangmah lopi hih pen hi vo, Topa kiphasak pahpah ci zel ka hi. Bangmah lopi kiphasak ke nuam hi ve. Kiliansak ke nuam thei e. Aina. Aw, hih kiletsakna in, hih kihsakna in ka sungah hong liatluat tak ciang Topa nang nuamsa loin, nang mun ngah loin, na itna, na hoihna, na vangliatna kimu zo lo hi ta maw. Tua ciang kibeng damdam zel ka hi. Hong maisak in, kiliansak pahpah, kihsak, kiphasak pahpah in, mihingte pen kiphasak pahpah viang aw guai. Tua tak ciang nisim naisim a Topa kisam den hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin nisim naisim in Topa thu i lungngaih kul hi. Praise the Lord. I lampai kawmin zong i lungngaih kul hi. Amen. Tua Topa thu mah in eite hong sit le maw, i mawh lam hong kitelsak hi. Tua ahih manin ute naute, khat veivei tak ciangin i nuntakna ah Topa in hun ngah loin, Topa in mun ngah loin, Topa tawh kibuai kha loin a dang tawh i buai luat tam lua thei hi. Jesu mah tawh buai in, Jesu thu mah a kikumkumte i hih nadingin Kha Siangtho in hong siansuah ta hen. Amen. Amen. Gen nuam laitak i ngei ka khawl mai dia. La kilangsak ngam lo. Na, nek khawm zong om lai mate. Tua ciang tua itna mah in mun hong luah le maw a nop dan. Zani bang ko suak lo pipi a hih tengah, Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Lungdam lua tua tawh kilang. Khat bek pai pak sin aw. Siapa in ah mun hong lak ma deuh in ah, Jesu itna la i tut kawmin sa ni. Halleluiah. Amen. Lawm mahmah na tawh ci di, ci pah ziahziah ci maw. Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Vantung ah, vantung ah i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sung a hong genta. Lai Siangtho sungah thu a ngaih pha pen, Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it. Halleluiah. Hong it man ka nuam pah hi. hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin. Amah mangngilh in ka taisan. Hong it lailai hi. Hong it lailai hi, ka mangthang hangin. Jesu in hong it, ken ka phawk kik a, tua mah ang sung ka delh kik vingveng ta. Amen. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a maikangte la khat bek sa thei ding hong ki. Bang la ka sa zaw diam? Hi lo a dang, Jesu in kei hong it pian dang lua sa. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu in hong it a ken zong ka it hi. Jesu in hong it a ken zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung a si a. Hong it manin singlamteh tung si a. Tua ahi ciang hong it takpi hi ta. Tua ahi ciang hong takpi hi ta. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi. Nang hong it hi. Halleluiah. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Phat lai ni khat vei. Ama phatna tawh a mai ka mute la khat bek sa thei ding hong kici leh. Bang la ka sa zaw ding, bang la ka sa zaw ding, hi lo a dang. Jesu in kei hong pian dang lua sa. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu in hong it a. Jesu in hong it a ken zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding. Oh, i khutte lam khawm ni. Hong it manin singlamteh tung si a. Tua ahi ciang hong takpi hi ta. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin. Hong it lailai hi ka mangthang hangin. Jesu in hong it ken ka phawk kik a. Jesu in hong it ken ka phawk kik a. Amah ang sung ka delh kik vingveng ta. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh. A phatna teng tawh a mai ka mute. La khat bek sa thei hong kici leh. Bang la ka sa zaw hi lo a dang. Jesu in kei hong pian dang lua sa. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Na gei-ate kiangah angtang takin, kipak takin Jesu hong itna la sa in. Jesu in hong it man ka nuam pha hi ci-in maitai takin sa ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hong itna lapi na gei-ate a khut na len inla, nihta in na kimaitai unla, Jesu in kei hong it nuam lua ing na ci-in angtang takin sa ding hi hang. Halleluiah. Kimaingat, kimaingat, kuanan kingah lo, kimaingat in. A lim theite na kimaingat lo. Man ka nuam pha hi. Angtang takin ah. Amen. Angtang takin. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. nong it man. Nang hong it hi na kici bo. Hey! Nang hong it hi, Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. I khut lam dek ung. Jesu nong it man ka nuam pah hi. Kei hong, i siapa in a hun hong la suak hen aw. Kei hong it hi. Jesu nong